Атырау жасыл аймаққа жетейін десе жете алмай тұр. Қызылдан сарыға, сарыдан қызылға өтіп жұртты әбден әбігерге салды. Хош, сонымен сарыдамыз. Статистикада тұрақ жоқ, күн сайын өзгеріп отыр. Өткен тәулікте дертке душар болғандардың саны 25. Мұнайшылар қалашығындағы науқастардың беті бері қарап, індет аяғын тартқан сыңайлы. Жағдай сәлде болса да жақсарған, десе де 16 жұмысшыдан ауру белгілері анықталған. Ал аудандардағы ахуалға тоқталсақ, Жылойда бір, Индерде 4 адамнан COVID-19 жұқтырғандығы тіркелді. Қазір үй жағдайында 291 науқас ем қабылдап жатыр. Жағымды жаңалықта жоқ емес, аты жаман аурудан 145 адам айығып отыр.